Nuummi rundkørselit tassa kalaallisut nermallaat eqqortumik atorfissaannut atortarpat. Qanoq nermallaat tassalu rundkørselit appakaatileraanni qanoq iliussaanga? Anillaqqilerumalu qanoq pissaanga? Maanna aallakaatitsivitsinni isersimaqatigaakka taxartitsisoq Salumi Mathiussen, kiisalu Markus Eliassen, taannalu køreskolertitsisoq. Aammalu Danmarkiminngaanniit peqataasoqarpugut tassaasorlu angallannermut ilisimasaqarluartoq Poul Hansen tamassa. Qujanaq. Atagu nermallakkoorneq, rundkørslikkoorneq pillugu ilanngutassiaq isiginnaalaartigu. Massakkut ingerlavugut rundkørselip tungaanukarpugut, tassa 60 kilometersorpugut. Taava 25 meter sioqqullugu kiallassuunga, immaqa 25 til 20 kilometer i timen, taava saamiata tungaa isigalugu. Igalaaq isigissavara, una aamma eqqarsaatigalugu, igalaap matuata igalaap aamma qiviassavara, iluanut toqornersoq. Una fokuseererfigivara massakkut, isigalugu ajunngimmata ingerlavunga, taavalu aatsaat anillaleruma. Taava pingajuatigut anillanniarama ingerlaannarpunga. Taavalu blinkeriarlunga. Taava igalaaq tarrarsuut igalaap tununniittoq qiviarlugu anillakkiartussuunga. Anillallunga siillunga. Aamma ugguuna qinnertunnguaq ima rundkørseli iseriartoraangamikku soorlu ingerlalerput 60 kilometersorlutik. Kiallappianngivillutik ugguuna ingerlaniinnartarput taava iserniarsarisut inangeqattaarlugit taamani. Uffa ima kiallattussaallutik trekanteqaramik. Taavalu sami isigaarlugu taava ingerlasinnaagaluarpoq eqqissivilluta tulleriiaalluta. Ila. Isereersimappat unissuutit imagissanngilatit isereersimappat galuartorluunniit iserniinnarlutit apungajaavillugu. Taamaassina siulliulluni isereerpoq, uagut kingulliulluta iserpugut. Så rundkørselimi aamma iseriartorpunga uunga, tassa uanga haapinga trekanteqarami pikani, tassa taanna pinngitsoornani tunoorsimassaatigut. Ataatungaani aamma højttalerinik taaneqartumik peqartarput, tassa taakkua aamma isigisinnaavagut unikaallatfigalugit. Taava saamiata isigivara, blinkermat ingerlavunga, taava anillalerama, ingerlaniinnaarlugu aatsaat anillaleruma blinkissuunga tarrarsuut tunumut qiviarlungalu. Taava aatsarsarlunga aatsaat. Iluani uanga stressissanngilanga sukkalisarniinnarlunga allat ingerlaniarmata. Kialliffissianukua ima, kiallaffissianukua rundkørselit. Tassa taama ajornanngitsuararsuarmik ingerlasinnaagaluarpugut imaat. Asuli rundkørselit massakkut iseriartortarami biilit sukkasuupilupilussuullutik. Taama kiallanngivillutik taava iluanilu kiallannatik ingerlasaramik. Taamaakkami imminut suleqatigiissinnaajunnaartarput biilit iluanut kaaviiaartut. Tassa taanna trekant isumaqarami pinngitsoornani tunuarsimassaatitaaneq. Tassa pinngitsoornata biileqarpat iluani tunuarsimaartussaavugut. Qanorluunniit ima eqqarsaraluarutta. Tassalu ilanngutassiaq isiginnaareerparput Nuummi biilernermik ilinniartitsisut ilaata Otto Eugeniusip oqalunneraa. Markus Eliassen, una ilanngutassiaq isiginnaarakku qanoq isummerfigaajuk? Tassa Ottup nassuiaataa taakku ajunngilluinnarput, aamma ersarittorujussuupput. Tassa biilernermik ilinniartitsisutut taakkua aamma ilisimasariaqaramik allat ilinniartinniaraanni. Aqqusinermik angallanneq iluamik ingerlassappat tassa taakkua eqqortut malinneqassapput. Tassa malittarisassat inatsisillu. Biilertartutut suna pingaarnerpaajuva eqqaamassallugu ingerlaartilluni taamatut? Biilertartutut pingaarnerpaavoq tassa malittarisassat malinnissaat. Taanna siullertut eqqaaneqarsinnaavoq. Taavalu aamma suna tamaat isiginnaarlugu ingerlanissaq aamma ineqartarmat ikaariataarsinnaasunik imaluunniit uumasut soorlu nunatsinni taama ulikkaarpoq. Suna kukkussutaagajuppa taamatut angallanneq eqqarsaatigalugu? Kukkussutaagajuttarput ukua tassa nermallaat eqqarsaatigissagutsigit, pulaqqaaniuttarneq. Taanna eqqumaffigisassagami maani ingammik ullaakkut soraarfiit nalaanilu. Taakkua aaqqinneqarsinnaagaluarput gennemfartsrundkørsel, taama taaguutillit, uanga nammineq isumanni. Tassa taakkua ullaakkut angallavigisartut siullinngorlugit qeqqatigoortarfillit. Pouli, illit tikilaariarutsigit eqqortumik normallakkoortarneq nakkutigineqartarpoq politiinik. Tassa pisussaaffigaat politiit taanna nakkutigissallugu arlaatigut kukkusoqarpat, imaluunniit unioqqutitseqarpat akulerutissallutik. Taama pingaarutilerujussuuvoq massakkut uani Qaqortup taasaa pinngitsoornani tunuarsimatussaatitaaneq nernallammut pulajartoraanni kikkunnut tamarmik atuuppoq. Normoqartoqannginnami rundkørsel 1, rundkørsel 2, rundkørsel 3, imaluunniit 4, imaluunniit allat. Taama pingaarutilerujussuuvoq inatsisit maleqqissaarlugit tassani ingerlaarnissaq. Pingaarnerpaasoorlu aana uanga nammineq nalilertagara ataqqeqatigiinneq, biilertut akornanni ataqqeqatigiinneq. Arlaat kingulliusussaavoq, arlaat siulliusussaavoq. Taamaammat taakkua ataqatigiipput inatsisit atuuttut atortussaammata siulliullunilu kingulliusoqartussaavoq. Sukkassuseqqusaasut malinnissaat qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa naleqqussagaapput ukua sukkassuseqqusanik aalajangiunneqarsimasut kommuniminngaanniillu taakkua aalajangersorneqartarput politiit suleqatigalugit. Taamaammat taakku malinneqarneri, malinneqarnissaat aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Politiit nakkutigisussaavaat kommunip aalajangersagai. Taamaammat pingaarutilerujussuuvoq sukkassuseqqusamut aalajangersakkat aalajangiunneqarsimasut aqquserneq sinaani ilineqarsimasut takusarnissaat qanorlu sukkatigisumik ingerlanissamik innersuussutaammata inatsisaallutillu. Salumi Mathiussen, illit ullormut akunneri qassit sulisarpit? Uanga sulisinnaatitaavunga 12 tiimi soorlu imaakkami ullaaq arfinernut biili tigorarsimassavakka, unnukkullu arfinernut tunniutereersimassavakka unnukkoortumut. Uani ilanngutassiaq takoreerlugu qanoq isummerpit? Una siunnersuutissaqarpit biilertartunut allanut? Biilertartunut siunnersuutigisinnaavara siulliuniunneq taanna pinaveersaarsinnaasuuguni siulliillu ataqqinerullugit navianartorsiunnginnerussuugut. Pouli, uterfigeqqilaarpakkit, biilertalerlaanut suna siunnersuutigerusuppiuk? Biilertalerlaanut siunnersuutigerusuppara biilit aqulluarnissaat isumannaatsumik biilertullu allat ataqqillugit ingerlaarnissaq. Uani pingaartorujussuuvoq asuli nammineq biilit kusanarmata akisummataluunniit siulliuniuttussaalluni imaluunniit arlaannik iliuuseqarsinnaatitaalluni. Biilernermi inatsisit kikkunnut tamarmik atuuppoq. Inuit tamarmik ataqqisassarivaat aalajangersakkat inatsisit. Taakkualu malinneqarnissaat tamarmik nutaaninngaanneersoq nutaanngitsunut tamarmik atuupput. Tassa eqqartorparput maannakkut normallakkoortarneq rundkørsel atorlugit biilit ingerlaartarnerat eqqarsaatigalugu. Pouli, unitsitsigaassi suna pingaarnerpaajusarpa? Soorunami uatsinnut unitsitsinissamut inatsimmi maleruaqqusanik malillugu taamaaliorsinnaatitaavugut. Maleruaqqusat imaluunniit inatsit unioqqutinneqarpata biilertoq siunitsinniittoq imaluunniit tunutsinniittoq unitsisallugu oqarfigalugulu inatsimmi malinnerai inatsimillu malillugit ingerlaarnissaannik siunnersortarluni. Uani pingaaruteqartorujussuuvoq soorlu politiitut unitsitaagaanni, politiinut unitsitaagaanni uninnissaq. Arlaatigut iliuuseqarnissamik siunnersorneqaraanni malinnissaat. Uani eqqaalaarusuppara Salumi eqqaasaa ataqqeqatigiinneq nutaanut, nutaanngitsulluunniit kørekorteqarnikusunut arlalinnut atuulluinnaqqissaarpoq, taamaammat tamatsinnut taanna biilernermi ilinniaqqaaleratta kukkussutigisartakkagut nutaat aamma kukkussutigisarpaat, taamaammat inatsit assigiittut naqqaninngaanniit nutaaninngaanniit kørekorteerunissatta tungaanut atuuttussaapput, aamma ataannartussaapput taamatut inatsit tassaneereermata. Poul, mobiiliutigaluni ingerlaaraanni susoqarsinnaava? Siullertut akilisitaanermik kinguneqarsinnaavoq, aamma inatsit sukaterneqarmat maani Qallunaat Nunaanni klip i kørekort imaappoq, kørekort tulliani, taamatut ilioqqikkuit unioqqutitseqqikkuilluunniit kørekortip annaanissaanut piffissaligaasumik annaasinnaavoq. Markus Eliassen, biilertartutut suna pingaarnersaava eqqaamassallugu ingerlaartilluni? Tassa biilertartutut eqqaamasassaq pingaarnerpaaq. Imaluunniit eqqaamasassaanngikkaluaq tassa pingaarnerpaavoq biilit ilisimalluarnissaat. Tassa illit biilinik ikigivit nalissanngilatit biilit susunnaanersut. Tassa taamaanngikkaanni aamma angallannermut aamma akornutaasinnaavoq. Soorunami issiaviit inisseqqaasooq, tarrarsiit inissinneqaqqaasapput, taavalu ukua gearstangi aqunnissaat nalissanngillat. Manualiippata, automatiippata assigiinnarpaa. Qanormi aamma ukiusaratta, soorlu biilit ilaatigut takusarpagut igalaat aputeqartorujussuit ingerlaartut, taakku qanoq kinguneqarsinnaappat? Ukua pingaaruteqartorujussuupput biilit ullaakkut aallartinneranni aputaajarluarnissaat. Ingerlasoqaqqusaanngikkaluarpoq taama aputeqartigitillugu. Peqqutigalugu isigilluarsinnaasariaqarpat avatangiisit. Isumannaatsumik ingerlaassagaanni qanoq iliortariaqarpa? Tassa nunatsinni sila malillugu ingerlanissaq pingaaruteqarpoq. Aammalu ukiusimappat ukiorsiutinik assakaasulernissaat. Aammalu pisariaqanngilaq 40-orsiornissaa una quasannissaa pillugu malittarisassat malillugit ima. Qallunaat taasartaat køre efter forholdene. Salumi, illit aqqusinermi qanoq pingaaruteqartigiva taakkua skiltit? Qanoq taasarnerpagut kalaallisut. Ilisimanissaat qanoq pingaaruteqartigiva taamatut ingerlaaraanni? Soo, taakkoqanngikkaluarpat aqqusinermut angallattoqarnissaa ajornartorujussuussagami. Taamaammat inatsisit malinnissaat, inatsisaagamik malinnissaat pingaaruteqarpoq. Ingammik taakkua tunuarsimaqqussutit aamma. Atagu uku skiltit takulaartigit, Markus, immaqa illit oqaluttuarisinnaavit una qanoq isumaqarpa? Ja, tassa taanna skiltip isumaa, tassa tunuarsimaassuutit, saamimmi talerpimmi qiviaqqaarlutit, tassalu taava akornutaanngitsumik isersinnaagivit, aatsaat pulasariaqassuutit. Naatsunnguamik taamatut erserissumik. Poul, taanna skilteq pinngitsoornani utaqqisussaatitaanermut isumalik Nuummi malinneqarpa? Nuummi malinneqarsinnaavoq, malinneqartarpoq. Kisianni pingaarutilerujussuuvoq kikkut tamarmik aamma ilisimassagaat. Uani pingaaruteqartorujussuugami pinngitsoornani tunuarsimasussaatitaaneq Markusip eqqaarigaa taasariaqarpoq. Talerpimmullu saamimmullu tunuarsimasussaatitaavugut, tassa maappa talerpianninngaanneersunik tunuarsimaassaagut aamma saamimminngaanneersunik. Taanna peqanngippat aporaattarneq annertoorujussuugaluarpoq. Taamaammat nergallat tamaavimmik trekantilersorneqarnikuupput aqqusinermi angallanneq eqaatsumik ingerlaniassammat. Taannalu malinneqartariaqarpoq qanorluunniit isikkoqartigigaluarpoq sila. Poul, angallannermi isumannaallisaanermi Nuummi politiit akuulluartarpat? Massakkut oqaatigisinnaanngilara Nuummi qanoq akuulluartigisarnersut, kisianni Nuummi najugaqarallarama isumagisama ilagivaat nakkutiinnilluarnissaq, ilinniartitsinissaq, meeqqat atuartunik aallartillaat ilinniartittarpakka. Taava massakkut qanoq isikkoqarnersoq akisinnaanngilara ajoraluartumik. Ajunngilaq. Salumi, ulapiffiup nalaani taamatut sarsartitsigaangassi qanoq iliortarpisi? Soorunami taamatut trafikkikkut eqqaassagaanni uagut pisuussutiginnginnatsigu trafikkernera taxameteri ingerlaannartarpoq. Apeqqusersorneqartaraluarpoq uagut allanngortissinnaaneq ajoratsigu. Taamatut siuleriiaarnermi sunami taava pissutaasartoq? Tassa siuleriiaarnermi pissutaanerpaasarpoq ullaakkut imaluunniit soraarfiit nalaanni taakkua nergallaat iluamik atorneqannginneri. Tassa siulliunnuinnaq ilaanni pilersoortarami. Taavalu aamma taannaannaanngikkaluaq lastbiilersuit imaluunniit nivattaatersuit taakku aamma arriillequtaasannaasaramik. Salumi, apeqqutigilaarlara una naluara ingasannersoq. Sulinerpit nalaani politiinit unitsitaanikuuit? Aap. Soormi? Biilit sequminnikuugamik siorna tungaanut. Taava taakkua pillugu apersorneqarnikuuvunga. Taama qanoq qisuariarpit politiit unitsinnut? Soorunami unitsimmanga unippunga. Taava nummerplade takoriarlunigi politiip misissoramigit aperivaanga nalunnginneriga asoqarnikuusoq angerpara oqarlungalu, kingoraartissaat utaqqiinnarlutigit. Unitsitaagaanni biilernermi qanoq qisoriarnissaq pingaaruteqarpa? Tassa qisoriarnissaq taanna inimmiit inimut allaasorujussuusarpoq. Kisianni una pingaaruteqarpoq eqqaamanissaa unitsitaagaanni imaanngitsoq asuli unitsinniarneqarneq. Kisianni peqqutilimmik unitsitaasarput. Taava aamma unissagaanni aqqusinermut akornutaanngitsumik sinaani pisissaapput. Taava aqqusinermut angallanneq ingerlaannarniassammat. Atagu aamma dronimik assiliinikuuvugut tassalu Nermallak qulaaninngaanniit isigalugu. Tassani isigisassat tunngavigalugit isummersorsinnaavisi qanoq iliortoqarpa, qanoq iliortoqarsinnaava? Immaqa illit taanna isiginnaajutigalugu isummersorfigisinnaavat takanna. Massakkut tikipparput Ankørsileq, qulaani isigaarput. Susoqartaruna? Tassa ukua angallannermut biilit malittarisassat maleqqissaarnissaannut siunertaqarput. Aammalu kisianni pulajartornermut arriillinnginneq ingerlaartorujussuuvoq. Pisariaqarami rundkørselimik isilinnginnermi, tassa Nermallamik isilernermi arriillinissaq sukkassissaq aalajangersimasoq, aamma ortut taanna eqqaarigaat tassa 20 imaluunniit 25 missaa, taanna sukkassisoq pingaaruteqartorujussuuvoq. Uku ilaat takusinnaavarput taamatut ingerlasut. Taamaammat ulerarpallaanngitsumik ingerlaarput. Soorlu aamma maluginiakkami ilagisarpaat soorlu una takusinnaasarput illoqarfiit tungaaninngaanneersut, taavalu 400-llu tungaaninngaanneersut, illoqarfimminngaanneersut ingerlaarnerusarput. Soormita taamaattoqartoq? Unerartorpassuanngorlutik 400-talimmiit. 400 Vej. Aap. Unerartorujussuanngortarput taakkua, ukua saamimmiit pulareernikut amerlanerusaramik. Taava soorunami inuit ilaat inissiarnisaarlutik siulliutitsilaarsinnaasarput, kisianni aamma pingaaruteqarami saamimmiit isigisat pulareernikut siulliutinnissaat. Pauli, isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu biilertartunut arlaatigut siunnersuuteqarsinnaavit? Isumannaatsumik biilissagaanni soorunami aamma eqqarsaateqarpoq nammineq biili aqulluarsinnaanissaat. Arlaannik biilertunut allanut ajoqutaannginnissaq, ajoqutaagaannilu inissaliinissaq. Pingaarnerpaasorlu uanga isumanniittuaannarpoq biilertut allat ataqqillugit ingerlaarnissaq. Ataqqeqatinngikkaanni taamatut biilertarneq ullaakkut imaluunniit soraarnerup nalaani siuleriiaanneq, siulliuniunneq pilertuaannavippoq. Taamaammat inissaliisarnissaq, biilertut allat ataqqillugit, inissaliarlugit, anillannissaannut isernissaannulluunniit, taamaaliorneq isumalerujussuusinnaavoq biilertunut allanut. Biilernermi inatsit allanngornavianngilaq, taama tassaneereertussaammat aamma tassaniittuaannassaaq. Taamaattumik una pingaarnerpaavoq uanninngaanniit annikkusuttara biilertut allat ataqqillugit, illit ataqqeqquguit taama illit biilertut allat ataqqisariaqarpatit. Imminut ataqqinissaq taanna tikinneqartuaannarpoq. Salumi, illimmi allat ataqqisarpigit? Aappi, soorunami. Soorlu takusinnaallugit rundkørselimi pulaguma utaqqisarparparpassuit. Arlaat siulliutilaarsinnaasarpara unillunga nalunaarfigalugu siullioqqullugu. Biilernermi ilinniartitsinermi rundkørselikkoorneq immikkut sammineqartarpa? Aap, immikkut sammineqartorujussuusarpoq ilinniartuuteqarluni. Tassa pingaaruteqarami aqqusinermut angallanneq unitsinneqassanngippat aamma tassani aqqusaartariaqarpoq ajunngitsumik. Taamaammat rundkørsel sammineqarnera annertunerulaartarpoq. Soorlu allagartartaarniaraanni taavalu massakkut allagartartaarniarnermi ilinniarneq qanoq sivisutigisarpa? Tassa piumasaqaataavoq 10 timer ilinniarsimanissaq biilernermut. Aamma sivisunerusinnaavoq, kisianni sivikinnerussanngilaq. Taava aamma uanga saniatigut ilannguttarpara teorimi atuaqatigilaarlugu. Tassa 2 timemik tunineqartarpoq. Kisimiinnginnissaa taanna peqqutigalugu. Ilinniartitsinermi soorlu angusinngitsoorneq takusaqartarsimassavat. Sunaana pissutaagaattut tassani? Tassa inimmiit inimut apeqqutaasarpoq, peqqutaanerpaatittarpaat pissangasimallutik puigortoorsimagaat. Kisianni ukua ilinniartitsinermi ajornatut ingerlasaraluarput, ilikkartaraluarpaat, tassa pissanganermiiginnarpasittarpoq. Maanilu isersimaqatinnut qujanarujussuaq, tassalu Salome Mathiussen aammalu Markus Eliassen kiisalu Messingtaakkut peqatigaarput Poul Hansen. Qujanaq isiginnaarassi. Eqqaamallugu Facebookimi qupperneqarta unnuk manna KNR TV likersimanngikkukku, tassa kullulerlugu malinnaavisinnaavat taamaaliorusukkukku. Malinnaasugut 2500-nngorpata pooqattamik tuniumaarpagut, akornanni makitsiumaarpugut. Marlunngorpat allanik soqutiginartunik sammisaqarluta aallakaatitsiumaarpugut. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarinalu.